Dala. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Roma Kapitulo 2, versikulo 1. Ngarod, awan pagpambar mo, sika a tao, sika nga aguk-okom, taok-okomam ti bagim, gapo iti pananguk-okom mo iti sabali. Tasika amanguk-okom, ket ar-aramidem metlaeng, dagiti iso metlaeng abambanag. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Nagawid mo't gaya man ni Elsie di Tabaleda. Unla kay, nagsinada ka nukun lakay na. Anyati ko nang bakit? Nagsinadakin nila kay na? Isumati ko na. Asino ka no nga itinakisina? Ni Elsie? Wano ti asawa na? Ni Elsie kanumot. Na, apay nga isina na nila kay na. Kat nagkasarda lang aruden. Mamarta, kan agkabil kanungarod nila kay na. Isungarod mo ti pinili na. O, di takderan na Ay na, no siyakla ang tikas di ti asawa na. Ha? Talaga apanawak mo't Aha. Nakiasawa pa'y lang arod, no kastabot laang ti aramidan na. Anyat amo tayo. Ang mga no inuulbod laang dagiti istoryana, tapno iso tinadalos. Anyat kayat mo asawan. Ang mga no tipod no, ket iso tayan ti parikot. Narigat ti agsasao. Taditay amo tipod no, apaka-istoryaan da. Ay na, narigat ti agsasao ko nam. Ngamay saka mo't asuman na Adaman sa ludsudat kan ka, Elsie. Anya day tamanong Ramon. Pudno ka di ngayon sinam nila kay mo. Wan manong. Ita niya aga pumat. Gaputa aglablabas met manong. No kasta amabartag agkabil. Pudno ka di ti bagbagam? Wano? Wan manong. Amangan mat no feeling biktima ka lang. Pudno ti bagbagak manong. No adaman biktima kada kami. Siyak day jayan. Ay, pangasim Saan anasaya ati kasta? Nagkasar kayo pa ilang, no agsina kay madlaang. Ay, talaga nga ado dagiti tattao nga awan ng disiplina ita panawen, nanang. Apay akastaman ti panagsasaom si Ramon. Dagita akaruba Asino nga ti awan ng disiplina. Dayjay man nga Elsie, nanang. Apay manan ni Elsie. Apay ay apagpupudutam ti karuba tayaw. Wen tanakisinakit din kinila kay na. Iwan ata kumabil kanumot yan asawa na. Ang mga no rason na laeng dayta, nanang. Ay di ka man agsao akasta anak ko. Saan mo nga amo no anya ti pakasaritaan ti biyagda. Isu adi ka agpakalaing dita. Anya ti kunam, Elsie ka anakan. Pinagsasawanak ni Manong Ramon, uncle. Tapay mait. Apay ka nga insinak nila kay ko. Impakitam kumaan, dagiti sugat mo ken ko ana. Ang mga nusan na mutla nga patyan, uncle. Di kayat na, ket magisinubyan ka pa'y iti asawam, kasta kaday. Kasla-kastan, uncle. Ay naapaw, sumana umanin na di ataw, ket di na pa'y amwen ti pudno ang mapaspasamak. No agsasao, kunam na no asino analintag. Huwag nga rod, uncle. No iso ti agsaw kat kasla sa anak ka makasungbat, taado ti bagbagana. Ay, pagyamanan na taawanak dito balay, di pinagsasawan na ka. Amangan no nakangag kanyak dayjay akaaroba. Nay, Miriam bakit? Si kapay ti makamu iti pwesto ta. Ni, sa dino ti papanamaya. Iti pwesto ni Pari Cardo. Apay amapan kapay laang ngamin ichay. Amangan no mataktak laang di tao. Tulungan nakit din nga agla ko dito. Awan pa'y mo't customer ta. Urayam amangan no agigiddan damanan inton awan ka. Ay, asidagla ang mati pwesto ni Pari Cardo. Agsubliak matla dagos. Sa anak nga agbayag ijay.
Di mo man ipilit ti kayat mo lakay. Ala, titakan. Di bale, tawan pa'y mo't customer tayo. Napanan ti luko. Apay ngay pare, Tiyan niya, pare. kasla saan mo't a fresh na gitilakom. Dahil tamot ti in-deliver ti supplier ko, pare. Kahit ilakom pa'y laang da kita pare. Ay, katuon na. Mabalin pa'y mat dayta. Awan mo't maangot ko sa balay. Ay, madlaw asaan a fresh na gitoy. Kitam niya, Na, pare. Di nakmat ibabain ka dagiti gumatgatang, ay na pare, no siyak ti sika. Ibasura mo da kita. Ay, malugiak, ano ibasurak? Sapay adu nga rugmat. Kaasi ti customer no kastalaeng pare. Ay sus, delikado da ita iti salunat. Si kakid di mat, pare. No para kanyak, mabalin pa'y mat dagita ang masiga. Saan mat anadadaal? Ang utom ngamin, Sa dino tinaggapwam aya. Ado ti customer itay. Di mat imbagak kang kaitaya mapana kitayan ni pare Gardo. Nagbayag ka mga rut ijay. Taado tinagsaritaan me. Ay, jak maawatan ti ugali ti tattao ita bakay. Ay nalakay, mangrugi ka man ako nakong. Kituan mate. Ado dagiti awan disiplina na. Ado dagiti managdakdakes. Kas kumakin ni pare Gardo. Apay an naibagam adakes ni Gardo akong pare. Tanakitak dagiti lako na. Ket saan a fresh bakay. Pagkunamat. Amok mo tinagdumaan ti fresh kan saan? Ay naku naktupay. Nagpakalaing ka manin ijay. Pudno mo balikas ko ket bakay. Ay nalakay pa nga asiman. Di ka agin lalaing kunak manen. Ikorektar mo pa'y nga umuna tabagim sakbay ti sabali a tao. Apay, perfecto ka aya. Abay, adda imbaga ka perpekto ak. Mailagayam. Apay atunggal adda makitam. Wenno adda mapasamak. Kat nagado nga ibagbaga. Asinaw timbabain mo di palingkay. Adda ayamat nanang. Sumot ti pagsasaritaan dagiti kalugar at tayaw. Ay na, inaldaw laeng nga da ibabain mo. No saan tayo akalugaran, padayo nga aglaklako di palingkay. Nay, siyak man gaya mo ti staring. Binagbaga klaang met ni pare Gardo. Ta saan nga rod nga anes, nanang. Saan nga anis mo't nga ibagbagam dita? Aglaklako iti saan a fresh nanang. Kinorektar ko laeng. Saan ko nga imbabain? Kat no nakapigpig sa kanuti sa iti palingkay. No saan dadaw-dawatan ti opinyon mo, aguli mo kalatan. Sa urmat nga mindikas jay nanang. Ay agtal na ka man. Aklo nam kit ni ti bidot mo. Di mo ikalintagan ti dakas nga aramid mo. Daytoy tibil tayo iti kuryente bakit? Makitkitam lang aruden tinagan mo dita. Agsaludsod ka pa'y laang. Alangan mo't abil ti kaaruba ti inted da kada tayo. Ne. Naputot man ti ulom kat bigbigatan. Usaram ngamin ti common sense mo alakay. Ay susapa. Mag-aasam nga daytoy abayadan tayo. Dakkel mo't gayam. When tananayunan ti appliances dito'y balay. At the freezer, at the TV, kanda dumapay. Mag-aasam man daytoy. Times 3 mat time. Mapan mo ki di bayadan, tapno malpasan. Nay, adan sa amot papanan nyo, tatatan nyo. Kasangay ti apo kay laawd. Mapanak man, makipangan, no anya tinsagana da amakan. Di marabian kayo, tata. Ay, depende ano anya ti bagada. Ni Elsie akaanakan nyo ngay. Mapanmatlaan. Imunan itay agsapa, ta tumulong ka no nga aglutaw. Kasta aya. Siga ngay, saan mo atulungan ni bakat mo nga glako iji palingkay?
Resdik ita, tata. Ha? Ay, wala. Mayat na ita. Aginanama ito ray sagpaminsan laang. Sige. Agpatuloy ak nga rudan. Ala, agan anad kayo mo't tata. Agasam ngay day taabim mabaan tibil tayo nanang. Huwag nga, Rod. Uray siya kat mas daawak matlaang no kasano napasamak na ita. Ang mga no nagkamali dala ang nanang. At danagan ni Ramon itiintad da abil tayo. Kasano nga taan napasamak day ta nanang. Diyak amua anak ko. Uray siya kat mas daawak mat. Talaga anak kaskas daaw. Anya ti pakas daawan nyo adwa dita. Kita ang tibil ti kuryente tayo lakay, oh. Apay tibil tayo, aya. Bimabamat anak ko. Awan pa isang agasot abayadan tayo. Di mayat. Makatipid tayo. Naa, di ka mas daaw. No siyak, naragsakak, ta makatipid tayo. Da kayo kit di may. Kitaman na ita babayadak ka anakan. Nagmamasit mo't ngamin. Jak makita no awan antiparak. Ne, agasam ngay day to'y angkol. Apay? Ribo matibayadan niyo. Nay, kasano pasamak na ita? Kat awan mo't appliances ko dito balay. Mano ti binayadan niyo idi na palabas a bulan, angkol. Nasurok lang nga 50 kaanakan. Amangan no nagkamalida. Ipadas yu ti agreport kadagiti masaknan tapno maaksyonan adagos, angkol. Sige, mapanak inton bigat. Nasaysayat pa'y, angkol. Di tayam mo. Amangan kit din no adda ti nakatap iti linya ti kuryente iyo. Nay, nakapulos kabut kabsat. Sa dino ayat ipapanam. Agreportak man kabsat. Ag-report? Asino ti i-report mo? Tibil ti silaw ko Apay ayati bilti silaw mo. Ribo mo't ngaminan ti babayadak. Jak amaw no kasano napasamak. Mano ayati sigud abay bayadam. 50 laang ti binayadak hindi napalaba sa bulan. Anya? Isa mas daawak launay. At apon may nga ada nakatap. Iso nga agreportak man kadagiti masaknan tao may nakitaan. At podno ka man kanyak, Ramon. Nakitap ka kade iti linya ti kuryente da tatamton niyaw. Nakitap. Tadakkel ka no ti bil ti kaaruba tayo. Kat 50 laan nasurok ti binayadan na idinapalabas a bulan. Ay, awan na muktita nanang. Ibagam ti pudno, tag-reportan nito nyo kadagiti masaknan. Sigurado nga no adda umay ag-inspeksyon, maduktalan damutlaang ti pudno. Anya? Pudno kaday, nakitap ka iti linyada, iti kuryente. Ay, kuha nanang. Ay, pakpakawan, Ramon. Ah. Nagado asaob ka dagiti kalugaran tayo. Kanayon mo nga ibaga nga awan disiplina da. Dishonest da kung konampay. Nga manya ngay ita. May sa kamot gayam alinulukaw ti aramid na. Mangibabain kalaunay nga asawa. Ay, ko. Inaramid ko lang matikas jay. Takayat ko ang makatipid tayo. Ti ko nam siguro kat di da maduktalan ti kalukwaman niya. Ay, jak mo timpagarup nga ag-report ni tata to nyo. Siyempre, ag-report da, tadakkel ti bayadan da. Sorry, bakit? No agsasao ka iti sangwanan ti sabali at tao, kasla nadalos kalaunay, nga mismo abagim, di mo mailagay ang madisiplinan. Ay, Anya klase ti kapanunutan da ita, Ramon? Daramon matgayam ti nakatap iti linya ti kuryente iyo, angkol. Wan nga raw ka anakan. Adabat gayam kalukwan nga ilimlimang na di ataaw. Anyat na pagsasaritaan nyo ngay. Asino ti agbayad iti kuryente iyo? Isuda Nasahiyaat mo't no kasta, angkol. Awan mo't lat ibayad ko no bilang tasak ti singiran da. Rumbang lang abayadan da. Asino nga mintin nang ibaga makitap da.
Kasta una ti unget ni bakit na kenkwana itay. Sigurado amabain iti inaramid nila kay natatang. Uray asino mat Ay, paray. Anyat aramidam dito pwesto me. At dala kayat ko asalutsudan kan ka, pare. Anya day ta. Pudno ka di tinadamag ko, pare. Nakitap kayo kano iti kuryente, ti karubayaw. Ha, Sika ti pagsasaritaan dagiti kakadwa tayo dito'y palengke, pare. ay, kuha, paray. Uray siga gayam, pare. At damat gayam kalukwam. Ah, Nalablabas ka pa'y ngam iti siya. anya. Ide, kat kanayon mo nga ibaga, ngawan disiplina mi. Ken, di mi am mo, ti makorektar. Ay, Tagayam, agpapada tayo laeng, pare. Nasapa ka nagawid ita Naibus ka di tilakoy o kani bakit mau. ay, saan pa'y nanang? Kat, apay nga ron nagawid kan. Saan mo't gayam pa'y naibos? Siyak meten di pagpupudutan da ije palengke nanang. Anya, Wen, siyak ti pagsasaritaan da ijay. Iso nagawid ako na. agpakalaing kantumot nga main. Ni Miriam latan ti aglako ije palengke. Tagsapol ako ni ti sabali a pagtrabahwak. Tanangam nga main ti panagsasaom anak ko. Ay, amok mat abidot ko da ijay nanang. Bidot mo, iso nga anusam no anya ti mapaspasamak ken ka ita. Saan adakes no ilintag mo ti kilo nga aramid ti padam a tao? Ngamamom kumamot ti lugar ken limitasyon mo. Di mo subsobraan, anak ko. Saan adakes no ilintag tayo ti kalukwan ti pada tayo a tao, ngam di tayo kumaaglablabas. Amon tayo ti lugar kan limitasyon tayo, tapno saan amasaktan ti pada tayo at tao. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.